Selamat datang ke dunia penceritaan, di mana setiap kisah lahir dari hati. Kabus menebal di antara rumpun pokok, menutup jejak dan membisukan dunia. Udara pagi di hutan itu dingin, tetapi tidak menusuk. Ia membawa bau tanah lembab dan sesuatu yang harum, seperti bunga yang hanya tumbuh dalam taman istana. Di seberang sungai, kuda berderap perlahan, manakala langkah-langkah bertopi dan bunyi kain sutera menggesek daun menyuratkan sebuah perintah. Ini bukan tempat biasa. Dia muncul dari celah pepohon, berkuda putih, bagai muncul dari legenda. Siluetnya tegap, jubah bersulam emas, mengikut setiap gerakan. Rambutnya tersisir rapi. Mata lelaki itu menatap seperti mata yang sudah biasa mengenali sesuatu yang lain. Bukan sekadar muka, tetapi jiwa. Dia turun dari kuda dan melangkah ke arahku. Setiap langkahnya berwibawa, namun ada kelembutan dalam senyum yang dipancarkan. Kulit tangannya menanggung bekas perjalanan, kasar di hujung jari. Tetapi apabila menyentuh, hangat seperti mentari yang sedang membelai. Temani beta berburu hari ini. Suaranya rendah, menyejukkan. Beta mau engkau di sisi, agar setiap jejak yang beta tinggalkan, ada saksi yang tahu bagaimana beta mencintai kehidupan ini. Panggilan itu luncur seperti nama yang lama. Bibirnya melafazkan sesuatu yang bukan sekadar gelaran. Ada adat, ada janji yang tidak perlu diulang. Aku hanya mampu membalas dengan anggukan yang hampir tanpa suara. Kerana kata-kata terasa kecil di hadapan keluasan tatapan itu. Kami melangkah menyusuri laluan sempit. Daun-daun yang ditimpa cahaya menumbulkan bayang-bayang seperti lukisan lama. Di sini, dunia bergerak dalam kadar yang lain. Bunyi terasa lebih dekat, bau lebih tegas, getaran hati lebih nyata. Dia memegang busurnya, lalu melirik ke arahku dengan senyum yang mengaburi segala rasional. Di sini, engkau buat beta tenang. Katanya, Di sisimu, beta seperti lelaki biasa, tanpa mahkota, tanpa tahta. Hanya lelaki yang mahu dipeluk malam. aku menelan. Suaranya seperti air yang menyejukkan tulang, mengalir hingga ke pusat dadaku. Tangannya meraih tanganku, pegangan yang selembut sutra tetapi tegas. Jari-jarinya menekan sedikit, seolah memberi kepastian. Rakyat mungkin memandangnya sebagai raja, tetapi padaku, dia adalah sesuatu yang lebih rapuh daripada yang ditunjukkan halayak di tepi sungai yang memantulkan wajah kami. Dia berhenti. Cahaya menyorot garis rahangnya, menonjolkan setiap lekuk sehingga wujud kesan yang aku tak mampu sangkal. Bahwa saat ini setiap inci dirinya menuntut perhatian jiwa. Dia bicara perlahan, hampir berbisik pada angin. Beta takut bila sampai masa engkau melupakan nama beta. Katanya, Jika dunia lupa, biarlah engkau yang tetap mengingat. ada sejenak sunyi, lalu dia menarik tanganku ke wajahnya, meletakkan keningnya pada belakang tangan yang digenggamnya. Sentuhan itu seperti doa, hangat, penuh pengharapan. Aku merasakan sesuatu yang tidak pernah aku rasa. Rasa terpelihara, rasa bahwa ada seorang yang sanggup melindungi berita kecil hatiku daripada dimakan masa. Dia mengangkat wajah, matanya menatap dalam. Beta ingin engkau di sisi beta, bukan hanya di sini, tetapi di setiap napas beta. Dan bibirnya menyentuh tanganku, lembut. Kemudian, apabila kami saling menatap, bibir kami bersentuh, perlahan, penuh rasa hormat, penuh janji. Kucupan itu bukan sekadar ekspresi rindu.
Ia seperti perjanjian sunyi yang diabadikan oleh masa. Detik itu merentap sesuatu di dalam dadaku. Satu ruang kosong yang lama terdiam, kini diisi dengan bunyi dan warna. Kicauan burung menjadi latar. Aliran sungai melunakkan semula adegan. Namun, di bawah ketenangan yang seolah sempurna itu, ada getar yang halus. Sesuatu yang memberitahu bahwa ini bukan malam biasa. Ada sesuatu yang menunggu di luar pintu nasib. Dia menatap lama. Tangannya masih menggenggam, seolah tidak rela melepaskan. Esok, beta akan pergi. Katanya tiba-tiba. Suaranya merendahkan berat. Ada angkara yang perlu diselesaikan. Tetapi hati beta tetap pada engkau. Aku mahu menjawab, mahu menahan, mahu berkata, jangan pergi. Tetapi kata-kata tidak sampai, hanya dapat menahan pegangan itu lebih erat. Seakan ingin mengikat detik supaya tidak berlalu. Dia tersenyum, meletakkan dahi pada dahi. Kalau beta pulang, kita sambung lagi. Bisiknya. Aku membalas senyuman. Terasa dunia runtuh lembut di sekeliling. Genggaman ini, suara ini, semua menyarung hatiku dengan lapisan kehangatan yang aku tak pernah alami. Kami berdiri lama. Dua bayang di tepian sungai. Seakan alam memberi restu. Seiring angin malam beransur, kain di bahu kami berkibas perlahan. Dia merapikan ikatan rambutku dengan jari yang jujur. Sentuhan itu penuh hormat. Matanya mencari wajahku, menilai, dan seketika kami ketawa kecil bersama, tawa yang melenyapkan segala kerisauan, entah dari mana. Namun, saat kami ingin melangkah pulang, ada suatu senyuman kecil dilepaskan dari bibirnya. Bukan gembira, tetapi penuh pengharapan. Dan dia memandang ke horizon, seolah menunggu sesuatu yang jauh. Tangannya tidak melepaskan genggamanku, tetapi aku merasakan ada saat yang akan datang, yang akan menuntut sesuatu darinya. Aku mengangguk, suara tertahan antara dada dan bibir. Baik tuanku, aku berkata, dan seolah kata itu menjadi kotak yang menyimpan janji. Dia menoleh, menepuk pipiku dengan lembut, dan sekali lagi bibirnya menemu bibirku. Ciuman yang lebih lama, lebih penuh, seolah menemat selagi masa mengizinkan. Tubuhku mendesah halus, segala sesuatu terasa tajam dan rentan. Tiba-tiba, pagi berubah menjadi lain. Suasana seakan menipis. Angin membawa bunyi yang berlainan, dan satu demi satu bunyi hutan berkurang intensitinya. Aku membuka mata. Aku terjaga dengan mata terbeliak. Dada masih naik turun. Keringat dingin membasahi dahiku. Bilik kecil yang aku kenali menatap balik. Lampu meja berkelip lembut. Buku nota kerja lapangan terbuka di atas meja. Tumpukan manuskrip berada di ujung katil. Pada skrin laptop, kajian tentang Kesultanan Melaka masih berkedip di penjuru. Jam di dinding menunjukkan angka awal pagi yang dingin. Tanganku masih terasa hangat, seolah-olah sentuhan belum benar-benar pudar. Itu mimpi? Jantungku berdegup laju. Satu ruang kosong dalam diri yang baru saja dipenuhi itu kini menegaskan kembali keheningan bilik. Wajahnya, wajah lelaki yang tadi berdiri di tepi sungai, terus berlegar dalam kepala, jelas seperti lukisan yang tidak mau pudar. Aku duduk perlahan, kedua tangan meraba pipi. Sepanjang pagi yang sunyi itu, aku mendengar bunyi kota yang biasa. Lori, lalu suara manusia di jauh, bunyi kipas berhenti, dan hidup. Semua bunyi biasa ini terasa asing pada malam ini, karena kepala dan hati aku masih berada di tempat lain. Di sana, di tepi sungai,
Dalam genggaman seorang lelaki yang memanggil aku permaisuri, mengapa mimpi ini terasa begitu nyata? Soalan tanpa terjawab berputar dalam kepala. Dan ketika aku memandang keluar tingkap, awan pagi seperti menutup jawaban. Aku berjalan di sisi Sultan. Angin lembut membawa wangi bunga kenanga, dan langkahnya di tanah berpasir berbunyi perlahan, berirama dengan degup jantungku. Kami menyusuri jalan di tengah pasar yang meriah. Langit biru, matahari hangat. Orang ramai menunduk hormat ketika Baginda melintas. Namun Baginda tidak kelihatan seperti seorang raja yang berkuasa. Wajahnya lembut, matanya penuh kasih. Beta ingin engkau lihat sendiri sayang. Dunia ini bukan hanya istana dan takhta. Ia juga senyum rakyat yang beta lindungi. Aku hanya mengangguk. Suaraku seolah tersekat. Dia berpaling. Senyumnya kecil. Senyum yang cukup untuk menggoncang seluruh jiwaku. Kami berhenti di sebuah gerai buah. Seorang tua menawarkan delima merah yang berkilau di bawah cahaya. Sultan mengambil sebiji, membelahnya dua, lalu menghulurkan separuh kepadaku. Nah, rasa ini akan membuatmu tahu bagaimana cinta itu manis. Tapi jika terlalu lama dipegang, ia akan mencederakan. Aku menerima buah itu. Tangan kami bersentuh, hangat, nyata, dan entah kenapa, tubuhku terasa lemah seketika. Degupan jantungku tidak lagi normal. Tuanku, mengapa hati ini? Seolah pernah melalui semua ini, dia menatapku lama. Matanya menyelam ke dalam jiwaku. Karena cinta tidak pernah mengenal masa. Aku tidak tahu mengapa, tapi air mata jatuh tanpa aku sadar. Dia mengangkat tanganku dan menyapunya dengan ibu jarinya. Lembut, sentuhan itu seperti menenangkan sesuatu yang sudah lama hilang. Jangan menangis. Selagi beta bernafas, engkau tak akan kehilangan apa-apa. Aku hanya menatapnya, tidak mampu berkata apa-apa. Dan saat itu, dia mendekat. Helaan nafasnya menyentuh pipiku. Matanya menutup sedikit. Dan bibirnya menyentuh bibirku. Perlahan, dalam, tapi penuh makna. Ciuman itu panjang. Terasa seolah dunia di sekeliling kami berhenti berputar. Hanya ada aku dan dia. Dan kehangatan yang sukar dijelaskan dengan kata-kata. Tapi kemudian angin tiba-tiba berhenti. Suara pasar hilang. Warna sekeliling memudar. Dan aku terjaga. Aku duduk di atas katil. Peluh dingin menitis di tengkuk. Nafasku berat. Dada masih berombak. Tangan masih terasa hangat. Seolah dia baru memegangnya beberapa saat tadi. Jam di dinding menunjukkan jam 4 pagi. Aku menatap siling kosong. Kuba memahami apa yang baru berlaku. Mimpi lagi. Aku berbisik perlahan. Tapi kali ini lain. Rasanya terlalu nyata. Aku boleh rasakan angin, boleh cium bau bunga, boleh dengar suara Baginda. Semua terlalu hidup. Seolah aku benar-benar berada di sana. Aku bangun. Membuka lampu meja. Di atasnya ada nota kecil untuk tugasan kerja. Tapi mataku tidak ke situ. Aku hanya memandang ke cermin. Wajahku merah, mataku berair. Dan dalam pantulan cermin itu, aku masih nampak bayangan wajah Sultan. Senyum itu, mata itu, setiap inci wajahnya. Jelas, aku memegang dada. Kenapa aku masih boleh rasa dia? Hati aku bergetar kuat. Ini bukan mimpi biasa. Aku tahu itu. Tapi, kalau bukan, apa sebenarnya? Aku coba tidur semula. Tapi setiap kali memejam mata, aku masih dapat dengar suaranya. Selagi beta bernafas, engkau tak akan kehilangan apa-apa. Sudah 3 malam berturut-turut, aku bermimpi tentang dia. Sultan,
itu. Wajahnya terlalu jelas untuk sekadar bayangan. Suaranya, sentuhannya, bahkan bau udara di sekeliling kami masih terasa nyata walau aku sudah terjaga. Setiap kali aku membuka mata, dada ini berombak, nafas terasa pendek, dan mataku mencari sesuatu yang tiada. Kadang-kadang aku berharap dia masih ada, sekadar berdiri di tepi katil, senyum seperti dalam mimpi itu. Tapi yang ada hanya keheningan bilik kecilku di Kuala Lumpur, sinar cahaya pagi dari celah langsir, dan bunyi hon jauh dari jalan raya. Dunia nyata terasa hambar selepas setiap mimpi itu pergi. Pagi itu, aku bersandar di tepi meja makan kecil, secawan kopi yang sudah suam di tangan. Laptop di hadapan masih terbuka pada artikel sejarah, Kesultanan Melayu Melaka, warisan, dan misteri. Aku sepatutnya menyiapkan laporan untuk galeri museum minggu depan, tapi pikiranku masih di tempat lain. Di dunia mimpi itu, aku menarik napas panjang. Kenapa aku masih ingat semuanya dengan begitu jelas? Setiap inci, dari pakaian Baginda, cara dia memanggilku sayang, hinggalah ciumannya yang lembut di bibirku, semua masih segar. Aku mengusap leher sendiri, bergetar. Mustahil. Tapi kenapa rasanya benar? Sebagai seorang ahli arkeologi, aku selalu percaya setiap kisah ada asalnya. Tidak ada mitos tanpa serpihan sejarah di baliknya. Tapi kali ini, kisahnya bukan dari buku, tapi dari mimpi. Teleponku bergetar. Message dari rakan sekerjaku, Dr. Anis. Jangan lupa mesyuarat pagi ni, jam 9 pagi. Kita bincang artifak baru dari Melaka. Aku balas ringkas. On the way. Lalu bergegas, bersiap. Tapi semasa aku memakai rantai kecil di leher, rantai warisan arwah nenek, sesuatu bergetar di dada. Entah kenapa, rantai itu terasa lebih berat dari biasa. Di cermin, aku menatap wajah sendiri. Dan tiba-tiba, untuk sesaat, aku nampak bayangan samar. Bukan aku, tapi seseorang berpakaian kebaya halus dengan sanggul tinggi. Aku terkejut. Langkahku terhenti. Bayangan itu hilang secepat ia muncul. Aku menggenggam meja, berbisik perlahan, apa sebenarnya yang sedang berlaku padaku. Di pejabat galeri, suasananya sibuk seperti biasa. Poster pameran baru tergantung di dinding. Warisan Melaka, zaman keemasan, dan cinta raja. Aku tersenyum kecil, ironi yang aneh. Dokter Anis menyapaku sambil membawa file tebal. Kau nampak lain hari ini. Tak cukup tidur ke? Aku hanya ketawa kecil. Mimpi, pelik. Dia membalas dengan senyum nakal. Kalau mimpi ada sultan datang pinang kau, tolong bagi tahu aku ya. Aku tergelak, tapi tawa itu mati perlahan. Sebab, dia betul. Dalam mimpi itu, memang ada sultan. Dan entah kenapa, setiap kali mendengar perkataan sultan, jantung aku berdegup sedikit laju. Kami berjalan ke bilik pameran baru. Dalam satu kotak kaca, ada sebilah keris lama dengan ukiran emas di hulunya. Labelnya bertulis, keris di Raja Kesultanan Melaka, dipercayai milik Sultan Mahmud Syah. Aku berhenti lama di hadapannya. Bentuk ukirannya, garis halus di bilahnya. Macam aku pernah nampak. Aku berbisik tanpa sadar. Dokter Anis berpaling. Apa dia? Aku cepat-cepat menggeleng. Tak ada apa, tapi hatiku tahu. Aku pernah lihat keris itu dalam mimpi pertama, ketika Sultan menghunusnya sambil menatap langit senja. Dan sekarang, di hadapanku, keris itu nyata. Aku menarik napas dalam. Kuba menenangkan dada. Ini tak mungkin kebetulan. Tapi, apa maksud semua ini? Terima kasih karena mendengar cerita ini hingga ke akhir. Kalau Anda suka, jangan lupa subscribe channel ini untuk menyokong kami menghadirkan lebih banyak kisah menarik yang lain.
Tinggalkan komen di bawah. Bagaimana menurut Anda cerita ini sepatutnya diteruskan? Atau pengakhiran bagaimana yang Anda bayangkan? Komen Anda sangat bermakna, karena boleh jadi inspirasi untuk episode yang akan datang. Jumpa lagi dalam cerita seterusnya.